Dydwch ddweud chydig bach am y band, ydych chi wedi bod o gwmpas y stalwm wan, ond wedi bod yn eitha tawel ar y scene Gymraeg, ond ydych chi nôl efo cwpl o ganeuon? Do, fel mae cynnwyr fi mynd ers ni gychwyn chwarae ffwr yna, a wedyn ddoth Calvin ato ni ar ôl derwyddon Dr Gonzo. Mae'n te, be, 5 mlynedd yn ôl rwan? Ti'n mynd cofio fo siwr? Ti'n mynd cofio fo siwr? Ti'n mynd fod o? Ond ie, nathon ni ryddhau cwpl o senglau Gymraeg amser hynny. Ond wedyn, da ni wedi bod yn gwneud bob math o bethau a brysur efo Animal. Felly da ni wedi nôl yn y studio rwan. A da ni wedi recordio llwyth. Mae gen i ormod, dwi'n meddwl. Mae gen i 2 werth o EPs Saesneg a 1 Cymraeg efo lot mwy eto o senglau. Be di hanes yr EP Gymraeg? Felly, ydych chi'n bwriadu rhyddhau hyn eitha buan? Yndan, mae rhan fwyaf yna di recordio rili, da ni'n gweithio ar 2-3 arall. Sut ydych chi'n recordio? Ydych chi'n voice eitha DIY neu ydych chi'n voice gwario? Ie? Just efo 16 track yn ei bod i mynd i nhw. Mae yna rhyw draddodiad fel Ochr a Bethel, so Ginsberg yn neud i stwff i gyd i hun. Fel ydych chi'n enjoyo gweithio? Budget recording, dwi'n gael efo. Ie, mae'n siŵr, da. Na, da ni wedi gyrru 1 EP yn Saesneg ydi o, i gael ei mastro o barod. Hwna gynta, a wedyn yr un Cymraeg y syth wedyn. Reit. O ran y stwff ydych chi wedi gwneud i ni heddiw, sut ydych chi fel arfer yn sgwennu'r caneuon? Mae'n swnio fi fatha bod chi yn amlwg i gyd yn cyfranneg, yn jamio. Ydy o'n swnio fatha bod rhywun di eistedd lawr i sgwennu strwythyr, mae o fwy cydweithio, yndi? Yndi, felly, rili, da ni'n bisgwyl ein jamio, a wedyn da ni'n recordio rhywbeth yn rough. A ie, gweithio ar y recording yna wedyn. A wedyn, mae pethau fel arfer o wahanol pan ti'n chwarae fo'n ddiw. Felly mae yna lot o newidiadau pan chwarae fo'n ddiw wedyn. Gael bach o dynamics allan. Ie, siwr. Sut ti'n ffeindio chwarae yn y band? Achos ti'n dod o'r cefndir derwydd yn Dr Gonzo efo bach o ffyn. Ti'n lot gwell, actually. Mae'n llai o, dyn ni o swbod. Mae haws, yn siwr. Mae'n ffitio, mae'n gweithio lot well. Wel, ti'n cael 10 o bobl efo'i gilydd efo derwyddon yn anodd, mae'n siwr, dweud. Sgyn i'n ddau i delu efo, so mae'n bad felly, dyn.